Uy, nagkakauga kamo. So, pangarigo na kamo an mga waray pa karigo. Siyempre, nga adlaw, mga kakoytabs, kay ako na an ipapatagon ini nga area, kay aton ibubutngan nga plastada para han mga tanom. Ngan siyempre, mga kakoytabs, kay nga mga oras, kay nag-uran-uran pa man, kay siyempre, mangarigo anay kita hin uran. So, an mga waray pa mangarigo ngada, so, pangarigo na kamo. Ayaw la kamo pagpalabi, kay bangin kamo mairantan. Waray magki-care ha iyo, hapit na biya an Valentine's. Aray ko, pakak, nga nauga ka. So, hinay-hinay kita, kay yana nga mahapit na an Valentine's, waray man kita ini kadit. So, kita ay magsusulo-sulo la anay kita ini. So, kun hain kita malipay, ngadto na la kita. So, di na kita pinamiling iton aton mga kadit, kay waray man ngani kita uyab. Mamiling pa kita may makadit. Masakitan la kita ito kun mamiling kita hin kadit, tapos diri seryoso. Aray ko, pakak! So, yana, mga kakoytabs, kay masakit-sakit na akon hawak ngadi, pero padayon la gihapon kita, maski ginhagkot-hagkot na ako ngadi dapit, mga kakoytabs, padayon la gihapon. Kay siyempre, tanan nga trabaho na gusto ko himuon, hihimuon ko. Kaya diri ko it igkakaod it akon mga ginhimo, mga kakoytabs. Kay it akon mga ginhimo pan-adlaw-adlaw, kun ano it akon ginhimo, asya it akon ginpapakita. Damo nga salamat, mga kakoytabs. Bye-bye!